Why you should avoid free VPN services. 無料 VPN サービスを避けるべき理由。Free VPN services are tempting, but often turn out to be a dead loss. 7 good reasons why you should keep your hands off free VPNs. 無料の VPN サービスは魅力的だが、往々にして大失敗に終わる。無料 VPN を避けるべき7つの理由。A virtual private network, VPN, is a useful and sometimes indispensable tool for protecting privacy, circumventing country restrictions, or protecting oneself from persecution by totalitarian regimes. For example, you can use it to access your Netflix content from another country, send absolutely anonymous emails, or protect yourself as a whistleblower. バーチャル、プライベート、ネットワーク、VPN は、プライバシーを保護したり、国の制限を回避したり、全体主義的な政権による迫害から身を守ったりするのに便利で、時には欠かせないツールだ。例えば、別の国からネットフリックスのコンテンツにアクセスしたり、完全に匿名で電子メールを送信したり、内部告発者として身を守ったりするために使用することができます。In principle, it works quite simply. Instead of connecting directly to the internet, you first log on to a VPN service through which all web traffic is redirected. Because you get a new IP address, curious people, trackers, or malicious actors can no longer follow you on the web. The new IP address no longer leads to one's own connection or internet provider, but only to the VPN service used. 原理的には非常に簡単で、インターネットに直接接続する代わりに、まず VPN サービスにログオンし、その VPN サービスを経由して全てのウェブトラフィックがリダイレクトされる新しい IP アドレスを取得するため、好奇心旺盛な人々や追跡者、悪意のある行為者は、ウェブ上であなたを追跡することができなくなる。新しい IP アドレスは、もはや自分の接続やインターネット、プロバイダーにつながるものではなく、VPN サービスだけにつながるものなのだ。However, this is exactly where the weak point of the process lies. If the VPN provider is not trustworthy, uses weak encryption, or is lax with user data, the VPN protection shield quickly collapses. Free VPN services often give a bad picture. しかし、このプロセスの弱点はまさにここにある。VPN プロバイダーが信頼できなかったり、暗号化が弱かったり、ユーザーデータの扱いが甘かったりすると、VPN 保護の盾はたちまち崩壊してしまう。無料の VPN サービスは、しばしば悪いイメージを与えます。This is our list of the best VPN services. And below are 7 good reasons why you should choose one of our picks over a free VPN service. これが私たちのベスト VPN サービスのリストです。そしていかに無料の VPN サービスよりも私たちが選んだサービスを選ぶべき7つの理由を紹介します。Lousy data protection. お粗末なデータ保護。Quite ironic, actually, we use VPNs for reasons of data protection, but sometimes the exact opposite occurs with a free service. Instead of protecting us from surveillance and the sale of our data, free VPN services like to collect data about their users themselves to make it worthwhile for the free provider. 皮肉なものだ。実際、私たちはデータ保護のために VPN を利用しているが、無料のサービスでは正反対のことが起こることがある。無料の VPN サービスは、私たちを監視やデータの売買から守る代わりに、ユーザー自身のデータを収集したがるのです。The tried and tested saying applies. If you don't have to pay anything for a product, you are probably the product yourself. 試行錯誤を重ねたことわざが当てはまる。もしあなたが製品に何も支払う必要がないのなら、おそらくあなた自身がその製品なのだろう。One can almost understand it. Hosting servers and managing traffic takes effort and costs money that cannot be recovered directly from free users. That's why it's almost always worthwhile to go for a paid VPN. Here
Market-leading providers rely on well-founded data protection guidelines. Do not use logs or sell off private user data. それはほぼ理解できる。サーバーのホスティングやトラフィックの管理には労力がかかり、無料ユーザーから直接回収できないコストがかかる。だからこそ、有料の VPN を利用する価値があるのです。市場をリードするプロバイダーは、根拠のあるデータ保護ガイドラインに依拠しており、ログを使用したり、個人情報を売り渡したりすることはありません。Anonymity and data protection are the benchmark for paid VPN services that potential customers use as a point of comparison among the competition. Serious providers therefore attach great importance to this. 匿名性とデータ保護は有料 VPN サービスのベンチマークであり、潜在的な顧客は競合他社との比較ポイントとして使用します。したがって、真面目なプロバイダーはこの点を非常に重視しています。Slow transfer rates. 転送速度の遅さ。A short but crisp point, with almost all free VPN services, limited bandwidths is a top annoyance. On the one hand, this is due to the fact that free services are popular and attract numerous users, but at the same time the providers here like to save on the infrastructure. After all, no one pays to use them. 短いが歯切れの良い指摘。ほとんど全ての無料 VPN サービスにおいて、帯域幅の制限は最も厄介な問題である。一方では、無料サービスは人気があり、多くのユーザーを引きつけているという事実があるためですが、同時にプロバイダーはインフラを節約したいのです。If you want to avoid the geo-blocking of a foreign news site, a narrow bandwidth is usually no problem, but you can usually forget about streaming, loading videos, or online gaming. 外国のニュースサイトのジオブロッキングを避けたい場合、狭い帯域幅でも通常は問題ないが、ストリーミングやビデオの読み込み、オンラインゲームなどは通常忘れることができる。Data limits. データの制限。This continues the previous point in a logical but nerve-wracking way. The low bandwidth of a free VPN is always accompanied by a limited data volume. After a few gigabytes per month, that's it. これは論理的ではあるが、神経をすり減らすような方法で前のポイントを続けている。無料 VPN の低帯域幅は常にデータ量の制限を伴います。月に数ギガバイトを超えたら、それでおしまいだ。Users either have to switch to the next free VPN service, which can further undermine data protection, or wait until the end of the month when the provider distributes new data crumbs. ユーザーは次の無料 VPN サービスに乗り換えるか、これはデータ保護をさらに損なう可能性がある。プロバイダーが新しいデータくずを配布する月末まで待たなければならない。Advertising and pop-ups. 広告とポップアップ。If you look hard enough, you can find it, a free VPN that does without log files, zero log policy, and promises truly anonymous surfing with secure protocols. But even this joy quickly comes to an end with the free VPN when the free service covers us with pop-ups, annoying advertisements, or promos on its own behalf. よく探せば見つかる。ログファイルなしで、ゼロログ、ポリシー、安全なプロトコルで真の匿名サーフィンを約束する無料 VPN。しかし、無料 VPN がポップアップや迷惑な広告、あるいは自社の宣伝で私たちを追ってしまうと、この喜びもすぐに終わりを迎えてしまいます。There is one thing you can be sure of. There are certainly no data limits when loading such ads. 一つだけ確かなことがある。このような広告を読み込む際、データ量の制限はありません。Restricted server landscape. 制限されたサーバー。Because with a VPN service the traffic is redirected via a remote server, it is quite important where this server is located. In order to avoid geo-blocking, it is important, among other things, that the server used is located in the same country from which the requested content is transmitted.
VPN サービスではトラフィックはリモートサーバーを経由してリダイレクトされるため、このサーバーがどこにあるかが非常に重要です。ジオブロッキングを避けるためには、要求されたコンテンツが送信される国と同じ国にサーバーがあることが重要です。With 195 countries in the world, VPN services often have to invest a lot of money in their infrastructure in order to operate servers in all relevant parts of the world. Free users, however, are deprived of many such nodes. Without an available server in the USA, for example, you cannot access the country-specific Netflix offer there. 世界には195の国があり、VPN サービスはしばしば世界の関連するすべての地域でサーバーを運用するために、そのインフラに多額の資金を投資しなければなりません。しかし無料ユーザーはそのようなノードの多くを奪われている。例えば、米国に利用可能なサーバーがなければ、その国で提供されている Netflix にアクセスすることはできません。Encryption sometimes not up to scratch. 暗号化が不十分な場合も。The main argument for a VPN is, after all, data protection and the promised anonymity. Both depend directly on the encryption used and can quickly disappoint with free services. VPN の主な利点は、結局のところ、データ保護と約束された匿名性です。どちらも使用される暗号化に直接依存しますが、無料のサービスではすぐに失望させられることがあります。Sometimes outdated and weak protocols, such as PPTP, point-to-point tunneling, protocol, are used. The NSA probably cracks this standard with ease by now. PPTP、ポイント、2、ポイント、トンネル、プロトコルのような時代遅れの弱いプロトコルが使われていることもある。NSA は今頃、この規格を簡単に解読していることだろう。Without the protection of solid encryption, private data can be siphoned off and abused without much effort. A free VPN has neither the financial means nor any particular interest in investing in sound data protection for users who pay nothing for it. 強固な暗号化という保護がなければ、個人データは漏洩して吸い取られ、悪用される可能性がある。無料 VPN には、金銭的な余裕もなければ、何の対価も払わないユーザーのために健全なデータ保護に投資する特別な関心もない。Customer service. What customer service? カスタマーサービス。どんなカスタマーサービス？ You can probably imagine that as a free user you shouldn't have high hopes for solid support. In case of questions, breakdowns, or technical problems, you are pretty much on your own. 無料ユーザーとして確かなサポートに大きな期待を抱くべきではないことはおそらく想像がつくだろう。質問、故障、技術的な問題が発生した場合、あなたはほとんど自己責任となります。The situation is completely different. With premium services like CyberGhost or NordVPN, where you can expect trained customer service representatives to be available 7 days a week, any uncertainties or technical problems can be solved at short notice. サイバーゴーストやノード VPN のようなプレミアムサービスでは状況は全く異なり、訓練を受けたカスタマーサービス担当者が週7日対応することが期待できます。不明な点や技術的な問題はすぐに解決できます。Conclusion. 結論。Almost every argument for using a VPN is also an argument against a free VPN. Anonymous surfing, secure protocols, and sound data protection are only really guaranteed with premium services. VPN を使用するためのほとんど全ての議論は無料の VPN に対する議論でもあります。アノニマスサーフィン、安全なプロトコル、健全なデータ保護はプレミアムサービスでのみ保証されています。In addition, there are high bandwidths, reliable support, modern standards, and often global server coverage. Ultimately, with free VPNs you don't pay with money, but often with your own data, and that's what you really
Want to protect with a VPN service. 加えて、高い帯域幅、信頼できるサポート、最新の標準、そして多くの場合グローバルなサーバーカバレッジがあります。結局のところ、無料 VPN ではお金で支払うのではなく、自分のデータで支払うことが多いのです。This article was translated from German to English and originally appeared on pcwelt.de. この記事はドイツ語から英語に翻訳され、PC ウェルトでに掲載されたものです。